Haleluya bathwane ngenxa yexesha bancane ake sithole inhloko kancane. Thixo olosuku lomhla wesithathu Thixo ngo-October usebenzile Thixo ngemizimba Thixo edinwayo, imizimba Thixo etyhafayo, imizimba Thixo yenyama negazi. Usebenzele somandla kakhulu namhlanje Thixo wami. Phinda ke somandla ugqibezele okuqalele inkosi emini. Uzukiswe wena Thixo ngale mvuselelo. Abantu bakho Thixo abalapha namhlanje khawubanike Thixo bayintoni le uyenzayo. Hlaze Thixo abantu bahambe bengazi bayintoni le Thixo othi into entsha. Intsha kuba Thixo wami ibekadiphi. Koyikhile kaloku Thixo lento intsha. Ndingabashiya abantu bakho Nkosi be confused. Konke somandla okuthixo mantokwazile uzukise wena ngabantu bakho in Jesus name. Amen. Singahlala phansi bangcwele ngokuzithoba okukhulu. Izicaka zikaThixo incebo zonke ezilapha namhlanje. Abapostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi, abafundisi, i-elders zendawo zebandla likaKristu umzimba, omama, abantu abasha, abantu abacula kamnandi, ama-worshipers. Ngegama lenkosi bangcwele ngolurhatya lomhla wesithathu mandibulise ndibulela kuqala umhla we-second yesterday bangcwele ube nento yawo eyohluke kakhulu kweminye imihla. Izolo uThixo injongo ubukho bethu apha uyikhilile entabeni. Njengoba bangcwele ndithe uThixo usipha izipho engasipheli kuze uzukiswe thina ngazo. Xa uThixo epha ubani isipho umphela umzimba. Sibona bangcwele. Xa uThixo enika ubani isipho umphela umzimba, then esinye isipho siyadlula emzimbeni sibe sisipho selizwe. Amen. Esinye isipho siyadlula emzimbeni. Ngamanye amazwi kukhona abantu uThixo azobapha ngokwasebandleni aphinde aphokele abaphe ngokwelizwe. Then ndicela namhlanje kuba uThixo ngoba balo undiphe kokubili undiphile kwicala lelizwe okokuba ndinike i-direction ngokwelizwe. Waphinda uThixo wandibabala okokuba ndikwazi ukunika umkhombandlela ngokwasebandleni. Then ezinto zombili zezikaThixo kuba uthi uPsalms 24 lelika Yehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Then ibandla amaxesha amaninzi lifocusa kwizinto zalo. Local church amaxesha amaninzi ufocusa kwizinto zika local church. Kungeyonto imbi leyo, kodwa akuto ekumele uba ibandla liphelela kuyo ukuba izinto ziphelele apha kulokhaya. Alright, bakhona abantu uThixo abapha ukuba basebenzele ulokhaya futhi ezabo izithaba zilapha kulokhaya. Kube khona abantu uThixo athanda uba badlule kulokhaya bayosetshenziswa ku-district ngokwebandla elo. Adlule uThixo bekhona abadlulisayo bathe bayosebenza ngokwe-region yebandla elo futhi alikhulisa ibandla ngabo. Adlule uThixo aye kwilizwe amnike omnye uba ibandla lingekabikho ku-national andikafiki le ndawo ndifuna ukuya kuyo. Omnye anikwe u-international uba eli bandla ndinokonwaba lingekaziwa global. Sebana bangcwele
ndihamba nomcike ngokwantoni ka-local church, nomuntu obizelwe ukuba yena eyakhe esakhe isipho neyakhe i-crown. Xa sinikwa ii-crowns zethu uzonikwa ngokwemisebenzi yakhe ayenzele ubani u-local church. Yenza le nto uba ingaxabanisi abefundisi abanikwe ngokuka-local church nabefundisi abazowunikwa ngapha kuka-local church. Lika-local church kwicala lebandla, le nto ndiyithetha bangcwele umoya ingcwele endingqinela njengoba e-Eastern Cape uThixo, hayi mna, uThixo ngo-2021 wandihlanganisa nabathandazi ababizwa ngokuba kumabandla ngamabandla ohlukeneyo phaa e-Eastern Cape. Then xa sesizi-covenant partners asisathethi ngeecawe zethu, simbeka ulokhali kwaba kwalokhali, sihlangana phaa kwi-covenant partners as abathandazi bomzimba. Abangcwele andifuna ukuxoka, bangatsho abathandazi base-Eastern Cape. Uqale wasibonisa okokuba lona ibandla ngoku ngangendlela iSouth Africa edliwe ngayo bubukumkani bobumnyama. Uba ngaba bekunokuma icawe bezingeke zibe ubukumkani bobumnyama u-Antichrist kwibandla lase-South Africa liphela. Ngamanye amazwi, all-local church noba bangahlanganiswa bonke kuthiwe ke ngoku Thixo nali bandla lakho, alisenako ibandla bangcwele ngoku ukuba sakwazi umgangatho umchasi Kristu aphakame ngayo eSouth Africa. Amen. Then uthi ke uThixo ukuthi sele ethembe abathandazi bomzimba, sele uThixo ngoku ithemba lakhe alisekho mabandleni, because amabandla, iinkokheli zamabandla othino kuzawufuneka abathandazi bezinqwino, ngabo abangenza uba ingqumbo kaThixo esikuyo, hayi bangcwele ningandiva kakubi, asithethi ngengqumbo kaThixo ezayo apha eSouth Africa, sikwingqumbo kaThixo qha. Then uba ngaba abathandazi ngale ndlela uThixo athi masibaxele ngayo, into elindelekileyo eSouth Africa yile: eMzantsi Afrika kuza umlo ombi kakhulu onokufanisa nomlo waseRussia ne-Ukraine, nomlo wasePalestina nakwa-Israyeli. Inhliziyo kaThixo ingqumbo yakhe ayiphelise eSouth Africa. Kona bangcwele, hleza abantu ingqumbo kaThixo abayiboni, uhlobo okwenzeka ngalo izinto eSouth Africa akuhlobo ebekumele uba zenzeka ngalo. Ii-floods ezibetha apha zibethe naphaya yisayini yengqumbo kaThixo eSouth Africa. 1, 2, ukufa ngendlela obona uba noko iyakhwinisa eSouth Africa yindlela yesanoba le ihamba nesibetho nengqumbo kaThixo, o-gender based ingqumbo kaThixo eseSouth Africa. And uba ngaba abantu bacuba ezi zinto zizinto ze-end times, mandibalumkise abantu ndifundise izinto, iziprofeto ze-end times ezibhalwe eBhayibhileni azehleli ndawo ithile, zingehli kwenye indawo. Uyibona kanjani into
engesoprofeto esiseBhayibhelini uyibona ngoba ingqumbo ibe kule ndawo inye apha next door country ingabikho, which means ayikabi siso isiprofeto esizalisekayo ngokwaseBhayibhelini. Usibona kanje ayisosiphelo ayisosiprofeto sesiphelo. Kufuneka silungise abantu because abantu bakheres bave bathi xa kunesiphetho kwakutshiwo kodwa ngemihla ugqibela iyamvuyisa amangcwele uSathana. Le nto yokucinga uba sibethwa ngenxa yexesha kanti i-carelessness yethu. Uvuya kakhulu uSathana xa abantu ebabethisa ngoThixo ngengqondo babe besithi abantu hayi endomela zehle bamtshila ngelast days kuzoba nje. Kwakungathethwanga kanjalo, kwakuthetha ukuthi nizawubona kanje xa isibetho senza ilokishi sizawubetha ihlabathi lonke njenge-COVID-19. Sevan? Then uyavuya ke umtyholi xa sithatha i-judgment siyenze i-end times prophecy. Then makufundwe ngabantu ba i-end time prophecy ayizokwenzeka continentally, izokwenzeka globally. Xa uThixo ebetha ifamily ethile ngokungenzi kakuhle uyikhetha yodwa phakathi kwefamily ezininzi kuba okwangoku uswazi lakhe alukho kubo bonke, lukulo. Ayisosiprofeto eso se-end times. uThixo ulungisa ukungenzi kakuhle kolohlanga kwabo bantu kwalo family. Ikhona imandla. Alright, ndenzela uba le nto sikuyo ningaqhathwa ngabantu abangazinto bathi hayi nyasokolisa kubhaliwe eBhayibhelini. Xa bendine chance ndithishe kakhulu e-FM izolo elinye after bendishumayela apha bendilindwe yiradio eseKapa kuthiwa mandicacise ngoXhwilo. Ndithishe kakhulu kwinto yesiprofeto noXhwilo kula FM, but ke ngoku ingadinga ixesha lalo into ye-rapture. Siyabona bangcwele? Alright, apha kwi-rapture ndinento nje endingayithetha ethi uma ngaba uThixo ngoku nindibangcwele akukho umuntu olaziyo ixesha. Kuthiwa i-rapture is an imminent event. Xa kuthiwa imminent ithetha ukuthi ingenzeka nanini. I-rapture ayinazo i-signs. Siyabona bangcwele? I-signs zokubuya kukaYesu ayizo signs ze-rapture. Siyabona bangcwele? Singaze siqhathwe ngabantu kuthiwa xa kwenzeka oku noku zii-signs ze-rapture. Once ushumayele kanjalo kuthiwa years ulahlekise abantu. Siyabona? I-rapture uyishumela kanjani? I-rapture uyishumayela ngokuzekelisa ngeentombi ezilishumi, ezinhlanu ziye zaphelelwa yi-oli, ezinhlanu zayigcina i-oli, suke wafika umyeni engakhange waba nesayini uba ndiyafika. Siyabona ngo ayinayo isayini i-rapture njengomyeni ofike ezinhlanu zisadlala. Ithi le nto ikholwa manihlale linewayini in case umyeni use efikile. Sevana? Then i-signs zokubuya kukaYesu uzijonga isikakhulu nge-kingdom message. Nansi into endinga wonke umuntu ofuna ukwazi ngokubuya kukaYesu so that angaqhathwa ngabantu. Jonga kanje, mangesiyele eBhayibhelini nindixelele uba ingaba elalizwe selenzekile na elinguMatthew chapter 24 verse 14. Lilizwi lokugqibela
elizofezekiswa andule ukubona. Khalifundi yebantwana uMatthew 24 verse 14 engeke enzeke ngeke abekhelese uThixo. Komfundi Matthew 24 verse number 14. yes Ezindaba zimnandi. Ngingumnqobo lo. Yabona mina amangcondo uvusaqala funa ukuthi yaye. Saye. Eke saye. Yabona nto ndinqanda unqonqo. Yabona nto la saye. Ulima sento eninzi spiritual. Mlumkeleni unqonqo sanomkhuba yedwa. Kunepieces azikhuphayo. Eziyona yona nto eba nomyalezo uvakala. Ningacoma ndilibhayibhile. Ndikhulile abantwana. Dosa ngisho umfundisi ngithathele unqoko for referral purposes. Uyafuneka kwezinye indawo kodwa suqina unqoko yethu uzophosa. Lo zaye akekho pha. Andilento yethu intele Pablo zaye. Yeah. Verse 14. Zaye ezindaba zilungileyo zobukumkani ziyakuvakaliswa kulo elimiweyo liphele. Yebantwana jongani. Uma abantu banga understand le verse. Akunoba nzima kakhulu ukuqikelela uba uyesu ndawo. Kuphela kwescripture eBhayibhelini endime ngaso mna for the second coming of Jesus Christ, ne? Kakho ifunda. Verse 14. Zaye ezindaba zilungileyo zobukumkani ziyakuvakaliswa kulo elimiweyo liphele. Yimani maybe for the first time. Loko ndicacisa uba la verse ithetha ukuthini. Koyiphinde tata. Verse 14. Zaye ezindaba zilungileyo. Imake tata. Xa unofunda incwadi yezenzo zabapostile chapter 28. Ndibalika ku verse 28. Phaya uPaulus urenta iflat epokothweni yakhe. uPaulus uzirentela ngokunokwakhe ngemali yakhe. Urenta iflat for 3 years. Urentela ukushumayela indaba ezilungileyo zobukumkani. Into abetha abantu indaba ezilungileyo zidivided. Zikhona indaba ezilungileyo ezingezizo zobukumkani. Zeza abantu abaninzi bathi sekushunyayelwe indaba ezilungileyo zobukumkani kube kungekaqaliswa indaba ezilungileyo zobukumkani bangcwele jongani. Ngifuna ngifuze kamnandi iBhayibheli yayazi. Chapter 3 nginothonga ndiyaparaphrase ngoku. Chapter 3 kabani kaMateyu sibona uJohn the Baptist echayelela ukuza kukaYesu. Uthi guqukani kuba ubukumkani. Yebo nda mamela njengoba ethi guqukani sevana abantu ubasa ebukumkanini. Ngamanye amazwi abukavakaliswa ubukumkani bukaThixo xa ngaba inguquko ayikashunyayelwa. Ewe kushunyayelwe ngabantu overseas kodwa bengekashumayeli ivangeli. Yebangcwele uYesu xa ufunda iBhayibheli eyona nto ebeyimisa ubukumkani wayishiya lento kubapostile yobukumkani bebeshumayela ubukumkani. Yebiwa lento yobukumkani nguAntichrist. Yavulelwa igospel ihlabathi kwashunyayelwa indaba ezilungileyo kodwa ezingezizo ezobukumkani. Uyibona kanjani ukuba kushunyayelwe indaba ezilungileyo ezingezizo zobukumkani akushunyayelwanga bukumkani ngokwenguquko?
ukushumayela indaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo ushiye inguquko ekuyeyona yona nto xa upreparisha abangcwele ndithe kulizolo history repeats itself. Uba ngaba uYesu akazi okokuqala fundani uba xa ebezoza okokuqala kwenzeke ntoni, xa ebezobuya okokuqala utshayelelwe ngenguquko. Therefore ukuze niyibone isayini yokuba uYesu sele efikile nizawubona ngokushunyayelwa kweendaba ezilungileyo zobukumkani. Itsho loo nto le vesi iphinde ke ngoku. Verse 14. Zaye ezindaba zilungileyo zobukumkani ziyakuvakaliswa kulo elibiweyo liphela, zibe bubungqina kuzo zonke inhlanga. Okay, yabangcwele jongani maka iBhayibhile namhlanje si-analyze. Kuthiwa ezindaba zilungileyo kuzo zonke inhlanga. Do you mean amaSulumane selekhona kule nto? Sesishumayele kuma-Arabhu. Andithi ngoku umuntu ophatha iBhayibhile kwiindawo zama-Arabhu umunye intloko. Sesiyile sakunye intloko. Andithi intloko zethu sakuthi azikashumayeleki. Xa sekushunyayelwa iindaba ezilungileyo zobukumkani kuzo zonke inhlanga, sizoya kwezi nhlanga zingamakhasi Kristu kunqunyulwe iintloko zethu sisenzelile. Amatshana sekufike, amaNdiya sekufikiwe, sezishunyelwe ke pho iindaba ezilungileyo zobukumkani. Lethi shunyelwa kanti yintoni? Yi-gospel ka-Antichrist. Lethi shunyayelwayo akuyiyo igospel kaKristu yobukumkani, igospel efavor u-Antichrist. Into entsha yigospel, kukuvakaliswa kwegospel yikaThixo yobukumkani ebantwini bonke xa sisakhethana sodwa apha. Yazi bonke umndiveni kuna special grace xa uya eNigeria ayikho. Yebazalwana uThixo iSouth Africa uyibabale nge-special grace. Le grace ayisifanele ngangendlela thina bandla lase-South Africa esimone samqumbisa ngayo uThixo. Esi special grace bekumele uba at least siya kwiindawo ezinje ngoNigeria, iKenya, iUganda. Uyanqulwa uThixo kulo mazwe omathathu, iNigeria, iUganda, iKenya. Ibandla laseMzantsi Afrika lisemsileni kulo mabandla. Zitolika ngoku yandandiseyitishana kwa-mechanical kwakunento ethi the input power is greater than the output power. Ithi lento amandla okuqala into angaphezu kwamandla okuphela kwayo. Ndizise South Africa. Ndiyabathandaza namhlanje. Ndenzela uba bangcwele ngabhidiswa yimimoya.
komoya sevana mana ngoglobal continental national awungathi uyazi ukuthi akakhuphi umoya ngcono akafani nawe uglobal iplani kaSomandla engenawujikwa ngumadikiza ucontinental iplani kaSomandla engenawutshintsha ukudibana kwabathandazi unational iplani kaThixo engena kutshintshwa libandla siyabona bangcwele all right uThixo wazi imimoya of the world ndithe kuni abantu bothukile xa ndithi kunekomiti ephethe ihlabathi lonke yabantu abasiqhele abanochairperson onguSathana ongunumber 8 nakubongaya kwiziphetha sozifumane into oyinikwa abantu kwamoya nikhona manje all right njengoba sine-continents eziyi-7 le yenye yazo yi-Afrika i-continent nganye kunomuntu oyimeleyo kula cabinet noSathana likhona imali all right umoya oyingcwele ukuzo zonke indawo ngesiqu uSathana ukuba kwindawo zonke ngexesha elinye uba ngabe uThixo useBrazil akekho kwenye indawo sorry uSathana akekho kwenye indawo other than Brazil but uyafuna ukwazi ba kwenzeka ntoni eRustenburg uzoyifumana phi ingxelo yaseRustenburg eseBrazil uzawusebenzisa abantu bakaThixo sevana then kunalomuntu kaThixo amnike amandla kule continent yonke le bangcwele lamazwe ayi-54 xa udibanisa lamazwe ayi-54 amazwe enza i-Afrika how njengoba ii-provinces ziyi-9 namhlanje siye eLimpopo notata umfeketho siphume northwest xa sicrossa phaya khange ndisho kuye kukhona into eyenzekileyo baxelelene owase northwest what ngaba bantu bandihluphileyo kwiimines zam izolo xa siya eLimpopo siyothimba iimines zaseLimpopo ebesele sazi ophethe iLimpopo uba aba bathimbe iimines zaseNorthwest izolo namhlanje bangena kwiimines zaseLimpopo uyive kanjani loo nto basebenza equally ayalingana amandla e-provinces njengoba apha sizothimba iimines sigqibile thina into kwela kwamoya ibingumhla we-2 October awubhala phasi uba zaxithwa zathathwa nini wabhukukwa nini umlawuli weemines zase-Northwest uzothi wena wabhukukwa kwela kwamoya kuqala ngomhla we-2 October 2025 then wabhukukwa nini ubukumkani bobumnyama obebulawula iimines zaseLimpopo uthi ngomhla wesi-3 zaseLimpopo then i-intercessors esithunywe zona sixhomekeke kuzo besuna emveni koba ndihamba mna ngomso utata umfeketho nalo tata
bazawusiyeka. Niyakhumbula nditheni mna ndiphiwe igift yokuba umthi ndiwugawule futhi andikhathali noba amasatanisi endawo ebeqine kangakanani ayaxoka. Ugcobo endigcotywe ngalo nguThixo lelo destroya umbuso kabani kaSathane. Ikhona bani? Then nansi ke ingozi kulo destroy. Ungabe saqalisa uye kulongo njalo kunoba ugawule ungawucakanje, because uma uke wawuyisa lo mthi njengoba sisithuba ngabantwana, njengoba siwiswa ngabantwana isithuba sivana ngulo mthi sivana. Lo mthi ngulo othi xa ungakhange kwabakho ama-intercessors ekuthiwa ngo-prophetic intercessors, bethe o-prophetic intercessors of the church ababikho, uvele ube lihlathi. Ngamanye amazwi, ngoba ugeta ushibulele utyalile, bekungcono ngoku ubengumthi, ngoku wavusa ihlathi. Which means ngumprofethi lowo okanye ngumpostile ongena wisdom ezizawulontsha zona ngoku apha. Ukwenzela ntoni? Njengoba ndisuka eLimpopo andixoki, ingangathi kuni notata umfeketho siyaxoka sizenza ngcwele kuni. Sesine-testimony seyifakiwe ayikangeni ne? Alright, sesine-testimony elalini katata umfeketho kunomfundisi umhleko, my friend. Xa sivela eLimpopo akasikwanto ngomcimbi weMinds, avele abali sithi mnqanda ayayima sithele into yethu athi into leyo uthi yesterday ngale mini thina ebesiqalisa ukuphatha iMinds sizisa kubani? kuThixo, ukuze iMinds zase-South Africa zingaphinde zondle ubukumkani bobumnyama. There's a testimony usemakhaya eMqanduli okanye eMthatha, ureceive a call from a gentleman angayaziyo in New York. This gentleman says, ungandibuzi uba igama lakho ndilive ngabani, but kuthiwa mandikuxelele uba you are going to own one of the mines. Ngumfundisi bantwana azange nasemgodini, akazi noma kuphi kwasazi nasemveni, kodwa kuthiwa uzawuona ntoni? Imine. There's one thing uthatha umhleko mna endimazi ngayo engenza uba ayi-owne imine. He is an intercessor. Akadlali kwi-intercession, which means i-intercessors uba ngaba serious sezibekelwe amampomakazi qha awakabonakali ngoku. Lanto isikhuthazile sazi uba lento noba siyenza prophetically as ibubudeke. Njengoba besiphaya eLimpopo ndifonele kubathandazi abendihamba nabo babe behlangane usikisiki ndathi uDr Jones ohamba nathi, unkosikazi kaDr Jones waseNatal ohlanganiswe nguThixo nathi as the intercessors, uboniswa uThixo eguqula ubutyebi, ebuyisela ubutyebi kubantwana bakaThixo, ingakumbi kwi-mines. Uboniswa kuvulwa ibhanki, zivulwa ngamakholwa ibhanki. Ngoku namhlanje laa nto yayithethwe ngaloo minyaka yenzekile prophetically eRustenburg eNorthwest, yenzeka sisuka eNorthern. Izolo besiseBrits, sibethe lonke icala leNorthwest sayogqina eBrits izolo. Namhlanje sibethe bonke Impala lonke lacala sayogqina phi eNorthern, saphela eMandela
iMandela sayiwalker prophetically. Sibonisa amaXhosa ukuthi phana amapela ukuthi phana nabesuba ukuthi ngeshangane niyandazi ngokupha. Bengasba senza prophetic walk. They understand that as I shangane. Okay. Namneko modimo. Kiba twabodimo. Biswa kwang makhosi. Kamthatha kwang. Hey, nasifohloza. Umuntu umwina ngento ayithandayo. Basikhulula sayihamba iground yaseMandela. Ndawuphatha umhloti Thixo. Uthe ezweni lakho Joshua chapter 1 verse 3. Apha intende yonyawo lwakho imi khona. Lo ndawo usinikile. Wathi Thixo ngokwezwi lakho singanyathela apha. We confirm and declare that indawo yobukumkani bakho le. Into enziwe nguThixo ngathi namhlanje ekuzobhenefit abaninzi nabangayifuniyo umthandazo. Umthandazo unamandla sithandaza ngokukhona. Prophetically speaking, uma ngaba ukumka kwethu nibuyele nayohlala ezicaweni zenu, nacinga lento yeChristboot ayela sivakalisa umzimba ukuze abefundisi bakhulule abantu emabandleni wabo bazojoyina umzimba, hayi iChrist body in unity church. Sevan into babangcwele uThixo lento ayikhile ngam or ayikhile kum, ayikhile utata umfeketho sikweli bandla. Ayithethi ukuthi lonto yonke lento siyenzela iChrist body. Sevan zilibazisa amadoda kaThixo, zilibazisa icawe ezizothi ngexesha ayizifuna ndithethile aliphela ixesha bangwani igcwele bandiyakhothuma ndiyafuna ka ndiyafuna ebhayi xa sendiphelele uba and futhi fama kwa next year no ndikhogola invitations endinazo ngoku zindikhupha abroad. So uzudlale ngexesha wena, dlula bedlala khalo sames, dlula bedlala, phila ngezwi. Ndimlo onkhahlela ukuphila ngezwi, udlula bedlala, ubahluthise kwangezwi hayi ngenyama. Xa ngikhahlela zithathu ubahluthise ngezwi, kuphila ngezwi, kudlula bedlala befundisi. Kuba lento sithunyiweyo yile icawe okhonza kuyo ayinamandla to iyodwa. Andikhathali noba kungathiwa una 2 million membership, seven noba kuthiwa una 3 billion membership, ihlabathi lonke liphethwe nguwe. But uba ngaba usamisa ntoni i-organ, indlebe yodwa, awukasebenzeli lento yobukumkani ebhalwe eBhayibhelini. Likhona ibandla yebangcwele. Ndicela umuntu andibambe, ndiyakhuthuka ngoku. Awufuna amandla
amandla esyllabus endala kusebenza amandla esyllabus entsha. I'm a teacher by profession. Zonke inkonzo ezilwa umzimba zizifaka kwimoshwari zingafanga physical. Niphinde bonke abefundisi zonke inkonzo ezilwa ukuhlangana komzimba kaKristu Yesu zizifaka kwi-spiritual mortuary. Emveni koba ndihambe all the provinces ndishumala lento okanye kulate kwakwezo provinces uba zitshaya izimba kangaka, into ezokwenzeka kumele uthi ukulecawe yakho eyindlebe church, i-mentality yakho ungabi na mentality yendlebe. Uthi uyindlebe church but i-mentality yakho igcwale umzimba. Mamelani, njengomuntu osebenza amadimoni ndinikela for the last time, kunamadimoni apreparishwa nguThixo. Ozimbandile uThixo namadimoni kanjani esemhlabeni. I-demons zaseGadara ndiyabona uba zazikelelwe, kwathiwa ningawona amadimoni anamandla wonke amadimoni akhoyo, kodwa uba ningaze noyiswe ngomnye umoya ze nazi uba nguKristu lo. Yebo le eza demons zife ngabantu banguYesu lozikhuphayo. 1, bezingazange zona kwakhona umoya o-powerful than zona. Sizibona ngoku ziyimicikwane. Yiyo lento sithi akukho madimoni angaphezu kwethu, eneneni wena unguKristu. Siyevana, wayengawazi la madimoni kumnyama njengamadimoni aseGadara. Siyevana, kunamadimoni akhutshelwa ukuzukisa uThixo. La madimoni aseGadara yayingona amadimoni e-last level, but wazukiswa ngawo uThixo. Kule ira yebandla elingaphulaphuliyo ngoku siya kuloo type yamadimoni ekungekho cawe, ekungekho mfundisi ozawumelana nawo de abe umfundisi lowo u-body of Christ minded kuloo cawe ndlebe yakhe. Prophetic ndiyazi makanini ndithi noma befundisi bangayilwa lento, kufike ixesha lokuba kukhululwe amadimoni ozukiso lobukumkani bukaThixo. Nawaphi lo madimoni? Mamela, nikhona abazalwane, niza kungena kuqale kuvavanywe amandla ale iphelayo. Ngamanye amazwi, amadimoni ebeseyiqhelile uku-operate kwiikomiti zekawe, kwi-church boards, ebelawula ii-conventions, alawule nee-conference mazenziwe kanje so that ibe ngathi kunoThixo ulawula wona. Loo madimoni awazumelana nalento intsha, the new syllabus, kuba uThixo into entsha uyenza kanje, uqala funde le ndala baseyiqhelekile. Namadimoni sele lindala engayikhatha noba icawe, kanti apha ecaleni uziqalela into entsha enamandla amatsha azowumelana nayo yonke le mimoya. Kasibanyamvana umprofeti kuthini kuyo.
Kasba umprofeti njengoba le message prophetic kasba niyambisa kude lento endiyithethayo yinto eyenzeka ngoku ndishumayelayo kuba le syllabus ayizuqala iqalile yiyo le nto simisa abathandazi ekuthiwa zii-prophetic intercessors ngama-intercessor ento entsha. Imimoya econtrola ibandla, imimoya econtrola icawe, apha sizopreparisha imvaba zokugcina le wine. Yiyo le nto sishumayela inguquko, yiyo le nto sishumayela inhlambuluko. Imvaba ezindala ngeke ziyikhonteyine iwayini entsha. Emabandleni akuguqukwa, emabandleni inkonzo yenhlambuluko ayifunwa. Le wayini entsha ayizuhlala ebandleni elingaguqukiyo, le wayini entsha ayizuhlala ebandleni elinganjulukwa kungaguqukwa. Yinto uba amadimoni asezicaweni awavumi uba kuguquke, ayazi uba mhla kwaguqukwa kuqala iwayini entsha. Kungekho lula uba ndibize kumabandla amakhulu because ukufika kwam uJohn the Baptist owayiphepera ubukumkani bukaThixo esizizwe washumayela inguquko. Angandibetha uThixo uba ndingaya ebandleni elinemali yonke ndifike ndicompromise ndingashumayeli ubungcwele. Ibandla limke kwimessage yobungcwele. Asishumayela inhlambuluko ngenxa yenhlambuluko, sishumayela inguquko nenhlambuluko ngenxa yobungcwele obungekho ebantwini bekholwa. Jonga andikhathi mna, you won't stand the type of demons ezikhutshwe ngoku, and God ukhule ngakuyo because uzoprove iwayini entsha. Lord, I'm with you. Lord, I'm with you. Good to see you. What is in the container of a new wine? Nibonile eTVini, nibukela amaxowu esenza miracles, false miracles, false signs, false wonders. Now, heartache, if false miracles, false signs, false wonders zihambelana nomoya we-old syllabus, le new wine ndiyiphetheyo endishumayela ngayo elapha iphethe i-gospel le-miracles, signs, wonders, healing, deliverance, khululwa kwezi zifo nguThixo. Amabandla wenu azoba empty. Men of God, ndiyaniyala ukukhululwa kwalamadimoni angene kubantwana bakaThixo abasindisiweyo abathetha ngetongues, because azincedi tongues kwi-old syllabus. Xa kutshintshwa isyllabus
syllabus or curriculum, there are two ways. Kuno phase out, no phase in. Le ekho phase out lingasafunwayo iya ikhushwa kancane. Ngexesha kukhushwa le kuya kufakwa lintsha idebe iphelele lintsha. Wena ke obuthanda endala othi inencasa. Woe unto you akusetwanga ne question 1 kuyo. Okuyaba esemhla umfundiso olwa umzimba azaziba uzibeka eriskini iphelelwe into yecawe yami iphelelwe the spirit of denominationalism the churchism spirit old syllabus ayizuphinde into athuthiko liphumile kuyo abuyele kungcono ungene kule intsha nobothanda kuba iremedy ikule ungayifunile iginye noba iyahaka as long ifuna uphila. Let me tell you one thing. God will never operate kube khona umuntu ommelayo njengoba ngithetha lento kuni akukho umuntu oza kuthi Thixo usigwebe ungakhange wasithilela nantoni ezokwenzeka emabandleni ngoku ungathi khange uxelelwe nge-new syllabus engenileyo awusilanda sisuke e-Eastern Cape esisi bangiqale ngengozi kwashayisa le ndoda befuna ukubulala shayisa le ndoda ngathi church not guy angishoba njalo ngathi church emagqirheni ngathi kuwa hayi nanje amthokuwe ngathi church emagqirheni because le ngozi yale moto ibonwe e-Eastern Cape njengoba singadibani njengoba ngilapha Rustenburg kunetwork amagqirha asemthatha kukhona sebandleni lami ufuna nabo amamele konjalo one ingozi ebiplanelwe na iphume emthatha ngenetwork yamagqirha asemthatha e-Eastern Cape naseRustin njengani baphakathi ndisashumayela khe isis dina 3 days andidli sisisu esenzwe ngabomu ngamana yi-network yamagqirha aseRustenburg nawasemthatha kukho nawebandla lam ndifuna yazi uba akazundenza nto ewe ndizivile iphase kuba ndingumntu nokutshayiswa kwemoto yomntu kundihluphile awaseRustenburg siwabethe nge-spiritual warfare for 2 days sawagqiba awasemthatha nabawanowuthi ngalaminye warfare ndiphume apha ndayozenzela eyam ndodwa ndibetha amagqirha asemthatha ndathi makhekhe ndisaphila into kaThixo suba nexhala banyokola uThixo emehlweni Zechariah chapter 2 verse 8 Ngicabanga ngamajoba ngibazawulumana zempela bajoba umntana wakhe singangcwabi sizokhonza ebangcwabi khona amen niyibona lento ebifuna sinishiyeni yazi ba akudlalwa ngalento yabathandazi bathe banikwa ukhona umzabana angangene kokha ngibele umfonela uthi esemthatha uthi tata ngikakwa ligama
Ndiyaqala igama elithi prophetic intercession eSouth Africa. What? ISouth Africa ibethwa ngomoya we-sexual immorality. Akuyo last eMzantsi Afrika uqala kumpostile phezulu kuyokhona ezantsi kumvangeli nasebandleni namrhamente. ISouth Africa ibanjwe ngumoya wantoni we-last. We-hatred. Umfana kamfuna umXhosa, umXhosa kamfuna umpedi. Lo moya ayingokaThixo wenziwe ukwenzela uba i-unity iqale ngokwe-tribes okungabikho. Ndibulela nguko, ndibulela nguko, ndibulela nguko, kusiwa. Nansi i-order kaThixo before ndiqhubeleke nale plan. I-order kaThixo ithi body of Christ first. I-mentality yabazalwana besesitaweni zabo mababe nantoni ne-mentality ye-kingdom. Siyevana? Umzalwane noba ukwephi itawe ngoku kule new syllabus kumele uba angabikho denominational minded, angabi ngomuntu kacawe yam, angafuni ukuphakama icawe yakhe, makabe nengqondo yomzimba, abe church minded, body of Christ minded, kingdom minded. Uzosho oyise lama demoni nale mimoya. Okwesibili, apha endlebeni kumele abantu abangenzelwanga ndlebe kuphela bakhuswe endlebeni abathandaza abamele babathandazela umzimba. Ukuzingapheli indlebe kumele babe khona abathandazi bendlebe, local church intercessors, zivuthisa umlilo so that ungacimi. Logama bomzimba nabo bevuthisa bayaphethwa ngulocal. Umzekelo, then from ulocal church, wonke ulocal church othandazela umzimba uzawufumana i-blessings zomzimba. Kodwa ulocal church o-denominational minded uzawuphelela kwi-blessings ze-organ. Xa uthandaza ngomzimba, you are not selfish. Ukwinhliziyo kaThixo xa uthandaza ngabanye abantu ongababoniyo. So yiyo le nto ibandleni likhokhelayo liyayazi ndathi khuphani ingqondo yecawe nizokwenza uba ii-blessings zenu ningazifumani. As much niyicawe, dlulani ecaweni, thandazelani ubukumkani, thandazelani the body of Christ, message of the body of Christ. Mabakhululwe zicawe abathandazi bomzimba, bahlangane, badibane nabathandazi becawe ngumlomo, badibane nabathandazi becawe enguntoni eyimpumlo. Bakudibana zonke izicawe ezikhuphe abathandazi sezisindile kula madimoni. Icawe engazubakhulula abathandazi bomzimba ayizuzazi izinto zomzimba ekubeni iremedy, impendulo, isisombululo
sisekuthandazeni ngomzimba, intercessors of the body of Christ. Ilapho impendulo. Sedinga nale ikawu le uphaza uthuka sidinga nayo yonke le kawe ingekho abazibapha abantwana uhlala ntoni uhlala haleluya ifana ngale kawe ingemva le iyadingeka le kawe uzawufaka emlonyeni uzitaste kwehle kuyesiswini uzawuhlala khehla uphitheke ba le kawe uyayonyana makungabikho lungu lomzimba libonwa lingenamsebenzi walo kuba lingekasebenzi ngoku liyezi xesha ilungu ngalinye ekumele uba kukonda ndiyalidinga elilungu. Shumayela Matilisa. Niyabona umzimba umnandi ngamalungu jonganike yintoni lento uThixo ayenza ngabathandazi bomzimba. Ngondithetha nani kunamadonga walls ezenza amandla angasebenzi kunadonga jonga ngaphatha kwabona okay kunadonga icawe indlebe ayifuni nokuyazi icawe engamehlo kunadonga so that ningancedani owendlebe azivele yedwa owechurch yamehlo azibole yedwa kunomda wall between impumlo namehlo kunadonga lecawe between impumlo nomlomo akayifuni uThixo lento ivisa kamnandi uSathana ongayifuniyo iunit. Then ababathandazi endizobamisa eRustenburg ngabathandazi bokudiliza oludonga ukuze ibandla libe linye. Bantu abangethela ePhayiti vina bafele kakuhle abantu abantwana yinsekelo but abasikeli ePhayiti kodwa umntwana yena yinsekelo kodwa bayivela ePhayiti akasisikeli tu it's so organized. Alonje basibole eBhayibheli ngithi basibela sibole Kapa ngosibole eGoli emthatha yonke into ngenyawo lento sizoyenza eRustenburg sizodiliza amadonga edisunity enza ibandla libe ziphisi neyathi endaweni enye endamandla adliwa kulonto phela lapha emzimbeni ndizeke ngoku kwimfundiso yolokhali emvana bandimkile zenazi ba ulocal church naye unezizinto ngoku ku-local church njengoba amehlo kuqala amehlo emzimbeni xa ndifundisa ngomzimba amehlo libandla lakho ndithi xa omabili siyavana xa ndisiza ke ngoku ku-local amehlo abazi-gift kweli bandla lakho linye amehlo amele igift ethile efuneka apha ku-local impumlo yigift kaMoya Ngcwele edingeka apha ku-local umlomo yigift kaMoya Ngcwele izandla isisu nempunduka ihlela ntona lempunduka into enzima yazi amaXhosa ozahlekile bathi i-content of impundu indawo zokuhlala nifuna umane hayi indawo zokuhlala emadolo sisententeni apha ngebayazi abantwana imfundiso xa uthi la ndawo izinto le hayi ndiyihlonipha le nonke kuba khona inkosikazi wakhe lena ibiza ithanda haleluya kodwa umamzithe uyandazi ngiyayikhathula ngoku uyandazi ngiyazela ezitenteni umntanami uyandazi ibizwa ngegama ententeni ndoyilungisa ecaweni kodwa la kukhona befundisi baze baligwema hayi nabo one professional ifundisi
kodwa lo professionalism bamenza ikhona. Johamba ngoye yekani ukulwa ngezipho zikaThixo. Ngexesha lesipho samehlo bandleni yekelani kuso. Ngexesha legift engumlomo yekelani kuyo. Ngexesha legift ezizandla yekelani kuyo. Musana ukulwa emabandleni kulokhali ngegift zikaThixo zokwakha ibandla. Musana ukusunduzana because njengoba amehlo emabili indlebe ezimbili ithetha ukuthi kuyenzeka ba ebandleni niphiwe isipho esifanayo nobabili. Ufuna ngo esisipho esindlebe nesi zithoza melane because zenza umsebenzi omnye zingani zodwa. Ngoku indlebe ilwenye indlebe. Abantu besipho esinye ebandleni indlebe angabikho baninzi. Emehlweni ngabahlabeleli babili. Ngabashumayeli bakhompyutha babili. Yabona le yomuntu otolikayo bayathanda bangakhonisi, which means impumlo impumlo umlomo ngomlomo. But uma ngabe ibandla alimanyananga uzotolika impumlo uba nguThixo because aniba ebenikwe lo myalezo yena ngeli xesha. Have ngika ushunga umntwana mathukisa Thixo ngiyafana nithini nje. Befana uyavuya xa ulandela mna ndidedisa bonke umoya ngibethe come closer. Into eyenza kungubane izipho zikaMoya Ingcwele konakele itempile. Kaloku all these body parts zihlele etempileni enjani. Uma ngaba abantu bangazazi ba before uye ecaweni uya uyitempile uphethe ntoni izipho zikaMoya Ingcwele ngetempile engumzimba wakho. Yebangwena ngeke siwenze umzimba kaKristu sisoyiswa imizimba yethu kwiphatha. Zingasebenzi nje igifts. Sawusebenza kanjani igifts zisetempileni erongo. Jonga. The gifts of the Holy Spirit uyazithanda uSathane. The gifts of the Holy Spirit uyazithanda uSathane xa zingekho tempilweni engcwele. Noba ingazi gift of the Holy Spirit uba itempile ezihleli kuyo ayikho ngcwele ziyakwazi ukusebenzela uSathane izigifts of the Holy Spirit. Kwenza kanjani umuntu athethe itongues aphinde communication? Which means akaqalanga ngetongues uqale ngekheshi. Wathi sele sister yami ekhoza namabandla amakhulu azulibiza ba ngonani na yaphambana yenza nomxex. Okay, nomxex yalanto yaphambana ne. Okay, siphefumulo ngiyeka sekhaya joyi iphefumulo ngathi ndiyeva lo wasekhaya ugulayo akaziphethe itongues apha bathi suka Sathane. Yabona ngoba wasekhaya amazizipho akukho sipho sibuyiselwe ezulwini eziphiwa umuntu akubhideke endleleni usisebenzisela kuloo ndawo irongo. Ungahlali ngevangeli
Bongadlali yenziso. Amakholwa aphelelwe zizimilo. Amakholwa alihlabathi. Amen. Amen. Into yenza into yethu yedeleke kuphele isimilo. Sizibiza ngento kodwa similelanga. Amapilisi athengwa kwakho akahulumente. Izitofu ziphelile pha. Ugula nyani umuntu lo, but kwi-drawer zakho nazi izitofu. Unguprincipal osindisiweyo kwenziwa i-tendering emele uba iyenziwe. Nangu uyothatha umuntu othi ndiza kunika yongeza into ethile. Right. Siwe akamele kunyoba xa ifuna ibhizinesi. Uba ngaba i-construction company yakho, if ibhizinesi yakho kuthiwa kuba unganyobanga uzophoswa ngumsebenzi, mawukuphose because wena uhlelisa ngwasinyobelayo because sanyotyelwa for once ligazi likaJesu. Ishini samanyala. Andisho bapha ebandleni asikho phathi. Bazabe sazi ba esamanyala ishumi akasifuni uthini. Sunyoba uthe manzo unyoba. Ndophinde nyobe ngeshumi ndiyonika uThixo. Unika uThixo into ekhwalelayo, into enamehlwelinye, into ekhwalelayo enhliziyweni. Soze mlambe. Money is in my heart. There is ndithetha kanje onokuthi ndizombetha eshumeni. Uma ngaba uligqwetha ndishopha intaweni, akukho gqwetha akuzothiwa amagqwetha anyobisi. Nosindiswe oligqwetha abale kunyobiseni. Imali zengozi kulimala umuntu onolimalanga afumane insebeki. Into enkulu yonke yeyakho but usindisile. Kuyakhalwa ngenhlebendwane yabantu. Yebangwane ngiyithishala mna ebingasindiswanga e-staff room akuthethwanga if akuthethwanga amanyala zithishala. Umjolo into se-staff room. Apho udibene khona abasebenzi abangakholwa incoko butshwala ngumjolo ngamaqhinga. Kuyafundiswa namaqhinga. Xa enza kanje mthimane awungeni thula. Ayikabi noxesha labo uba bazi uba akadliswa umuntu. Indoda uyidlisa ngexesha uba ubondayo. Indoda uyifakeli yeza. Ufaka zonke ityiwa ayotyiwa ngamandla. Uthi umnika umqubile uthi baby. Uvele ufa kuthiwa indoda idliswa phi? Ngeke ingixakile. Hayi ngeke baphindeke xolo thisi nokuya ngawe indoda yami. Akanawubuyela ibandleni uYesu. Hayi ningathi ingabe ungcwele kakhulu. Andikho ngcwele. Ndiyajabalaza. Amen. We always strive for holiness. We always strive for perfection. Perfect is busy with Satan. Ndithi mna ndihlala ndisemguduma ndihlale ndi-perfect. Mna ndihlala ndisenza imigudu uba ndibe ngcwele. Ungake ume singcwele thina ezingazindlasona asazi uba nawuphelelaphi. Hayi woshumi
i-deliverance awunayo badinga i-deliverance komoya suthuka abantu uncedisana nosathana abazenzi ngumoya lubafelisayo sudila nomuntu don't kick the man kick the boy don't kick the man kick the boy xa umntwana esemanzini ezitoiletele uyeva uhlamba itoilet emntwaneni uthatha amanzi omdaka uwachithe suchithe umntwana nebhafu ndiyanipostola namhlanje ndiyanipostola salubalimaza abantu yebangcwele fundani imimoya the reason why thina abantu bakomoya xa sithina nabantu because we are enemy conscious more than the person himself because baninzi abantu ababanjwe yimimoya abangafuni tu abofuna ukuhlukana nayo but babanjwe yimimoya inheritance imimoya ama-background ama-territorial spirit then xa ubetha kuye uncedisa usathana because akafuni but akazi bangenza kanjani give a person the way forward don't be judgmental njongani ndike ndabona umzalwane sengathixo kakhulanga mamelani nikhulisa kungaba my sister lo singisiweyo umane sebisa yeva but ngelishwa xa bethiwa ndiyakhonekta mna bendothi ingxaki usisi iperile uzinike ntoni ihagu ngamanye amazwi xa ebelala nomntu ongakholwayo unikeze ntoni iperile ehagwini wasuka longakholwa wathi wey bafane bathi basindisiwe hey ndiyamgqiba mani mamela ke ngoku nangu umzalwana entethe xa umnceda uthixo uthi bazalwane ihlazi ivangeli yabona ngoku abantu bathi ayikho intsindiso ngenxa yalo mntu yebangcwele don't just comment laa mntu kum ndimsayize ndabona enguhaka because you may find that mzalwana uyafuna udelivarishwa kulo moya wombulo but yinto a-entangled adinga umdelivari aqale amdelivarishe then abe semnika some warnings niyayibona ivangeli nge-immaturity yakulimali laa nto ngoku seyishelwa ngabangakholwayo ofihle mele uthule cwaka wacebisa nomdala kwenziwa kanje angathethi kwi-social network uyityisile la system akanibali incedile so masiyabokhelesa bazalwana ingakumbi i-social media ngezinto zelumkelani iperile zenu ezihagwini andithundezi kuba kujolwe sivana andithundezi mjolo ndiyawubetha umjolo but ngendlela engekho judgmental niyandiva yabona xa ndibuka ndingethi ongini thixo bangapha abantu abaveleto abazothi intsindiso ayikho ngeyisuke wathula kunala nto izela sihlaselwe libandla ngenxa nto yakhe ihlabathi bazalwana khulani igospel yazini uthixo indlela amthanda ngayo umoya siyavana khani be nenhliziyo yokuthanda abantu ngale ndlela uthixo abathanda ngayo abantu khani be ne-revelation uthixo yazi igqwirha avele ithanda uthixo igqwirha into ongayifuniyo kulo ngumoya sivana ulinceda kanjani igqwirha uqaludile ulincede kulo moya sivana deliver umoya then ngokuthi uxoxe ntoni igqwirha ngoba
isono sibetheni. Niyandiva? Amen. Isono masingavunyelwa. But yibani nobulumko hleze uSathana anigile kwangalonto. Bakho bazonimongca. Amen. Uthanda mathunza uthi mongliswana? Uthi umposti mongliswana? No, umpostile bangcwele uthi uThixo ngoku sizosebenza ngosivana. Isono sona asifunwa sithintele insebenzo. Kodwa yibani nobulumko esonweni. Hey, Thixo bangcwele. Yabona abanye abandiva kakuhle. Jobani, ndiyanipostola. Ndizanishiya. Now ndikhumbula abaninzi amazwi am after some time. That was the Spirit of God teaching us. Kona ndayandika? Ngiyakubeleza. Le tempeli. Nibo? Nibo? Le tempeli kuzawusebenza yona ngoku. I-gospel yenhlambuluko. Siyavana? Ayikho i-gospel ezawusebenza umphefumulo umzimba womuntu individual eyedwa. Ukwedlula i-gospel yenhlambuluko. Siyavana? Awuzuthundezwa enhlambulukweni. Awuzukonwaba ungahlambulukanga. Kuba lixesha layo awuzuyenziswa kakhulu ngumuntu izawusuka kuwe. Awuzukonwaba ukuphila an inch usiba ndiphumile i-connection noThixo. This is the era and the time bathole glory. Andazi banyathile. I prophesy namhlanje. Nijonge nitshumayela. I-glory intoni? Sisasokola ngoku. Thina sifundisa inhlambuluko. Sisasokola. Emveni kwale ntshumayelo yenhlambuluko uThixo will take over. Yintoni inhlambuluko ye-glory? Yi-voluntary repentance lesisayenzayo. Izawuphelelwa bangcwele i-voluntary kungene i-forced. Apho uzozichaza amanyala wakho phambi kwebandla sewungekho nehope. Ngoku nisanikwa ithuba voluntarily. Yiyo le nto ndisithi noba ningaya nixelelana iziphoso xa abantu bengekakhulu uzawushiyelela. Ngonyamaza umuntu angashiyelela somnike ithuba lenguquko. Because sisekwi-era ye-voluntary repentance apho xa uthanda ungaxeli zonke. But sebenzisani eli thuba bangcwele ningekade lihlaziswe nguThixo. Sivana bangcwele sanuyibaleka inkonzo yenhlambuluko akuyo option, is a must. But ingayingozi inkonzo yenhlambuluko xa ingafundiswa. Ndiniphe uye kumfundisi wesithathu gwilelisa ngam. Ngalamini uxela wathi umfundisi yeke mama because uthi uxolele uzawuxabanisa. Bemele ba andisayivanga kwamna lonto. Ungaphinde uye komnye umfundisi uyohlambulula lento. Uzawudibana noHata athi enza lento athi umoya yenze. Uyoxela uchitha umtshato. Niyandiva abangcwele nifundisa ngematurity ngokutoni inhlambuluko. Number 2, 2 years back bendilapha eNorthwest ndize nosisi owayithunywa inguquko ngo-2022 kaDisemba ezele yona eMthatha. Ndayishumela inguquko ne-repentance. Wandibiza wathi masiza apha eJoburg ezochaza uba uthi umbonisa imine lento ncuma. Siyavana? Ngoku xa seyisindiswa uthi umoya mandixele umyeni wami okokuba laa nto ndandithe andiyenzanga ndandiyenze nyani.
wadibana nobaba wathi xelela umyeni wakhe ukuchitha umtshado. Akuyonto Taskoko. I wish nento ungayivukeli. Naxa sewuthandaza ukuthi Thixo ngikhukulula lethinta kwaDivisa. Ningake nilinge lentshumayelo niyivukele because ilele apha into yenu. Aninike uThixo yonke iwisdom yokuqhuba umsebenzi wenhlangululo. USathana uyithanda kakhulu into nenhlangululo ukugqwetha ngayo. Ndinika ntoni? My maturity, 2 instances kuqhamuka umtshado because kuthethwe into engemethethwanga. Njengotata wenu andifuni ukubuza uba uMadikiza lo ubephi. Suspect. Andiwanga. But take my teachings. Siphuma kumoya. Andishintshe ihlobo but ndithi zeba ngcwele itishu inkonzo yenziwe inkonzo yenhlamvu ukwaneguquko bandits elibulunga kalamkhala bayayidinga lemfundiso in many churches because bangcwele ilele ekwazini imimoya le yabona ntshumayelo uThixo ifaka kuthile lingemimoya. Can we ask why I preach like this? But when imimoya yondele in the Church of South Africa ifuna ubulumko in anything esiyenza abantu uthi lihlaselwe ibandla wesumbulo umbulo idolatry. You have to pray and wisdom. Befundisa bami ndishiyana nonke khululani abantu bahlangane emthandazweni kuba nale mimoya ixake indawo isisombululo sayo sikwakulento yokuhlangana kwabathandazi bomzimba. Asisusokola xa sele abantu bendawo besazi ba abantu abathandazi bahlangene imimoya emininzi lebamba abantu izawubethwa ngale mithandazo ninyamezele xa isaqala into ayiqondwa kodwa ndiyaqinisekisa yiyo le ephethwe ngalamadoda. Ningawajongi ngezithomo ningabasayizi ngabalento intsha ngqo. Ningabajongi eziqwini kuba lento ayibekwanga ngqondweni ibekwe enhlizweni. Tata mama khupha abantu babuye eSeralek bamana ukuhlangana akuyokawe lento into efuna nguThixo ezohlangula ibandla elilimeleyo elinemibimbi lenkonzo yenguquko lenkonzo yenhlambuluko amabandla ngekakwazi kuyishumayela because kulimele thina zinhloko kuqala bangambalwa bangayimela because akekho umuntu okushumela into emoyisa. Akwazi ukuthi into inkoyisa uphinde ume beno. It's only the grace of God ebantwini uba ukwazi ukuconvince abantu namhlanje. You need the grace of God because silimele nqoko. At the same time kulento siyenzayo asifuni ukuzilimaza. That's why we have to handle with care. There is one to shumana kanje kufuna sibawinile nabo baseludakele kuzofuneka njengoba bezinhloko sibathi handle with care. In order to win them.
love them. In order to win them, pray for them. Ndafunza omnye uBishop Vindlebele. Ndibuza bayitata u10 man xa uzoba necrusade wena abantu baphambane nguwe uthi xa ndizoba necrusade nyana ndiqala ndisendodwa ndicele emthandazweni uThixo makandiphe uthando lwabantu bakhe. Uthi ukuziwine inhliziyo zabantu zilukhuni ya kuThixo uyocela kuye uthando. nguThixo oza kunika uthando ukwazi ukuthanda umthando labantu bakhe ilelaphi ibreakthrough yakho. Ezami intete ndinisa kubekanye kugcwalile. Why? The gift of love. Nuts. Man of God, God bless you. Xola mama ndibisela ngayo. Xola ndibisela. Bangwele up ndivala nge-gift of love. Global ulinde oluthando. Continental lo ulinde oluthando. Ngoku unational luyatishwa kuye. Bangwele akekho umuntu oza kuwenza lo msebenzi esalekhisha eluthandweni. Ndiyaqonda naxa ndithi imali ayikho ngqondweni isenhlizweni awundiva. Awunokwehlula uThixo nemali. Imali ekaThixo. uThixo luthando akahlali ngqondweni akahlali endlebeni uhlala enhlizweni. Therefore ubutyebu kaThixo bukuThixo busethandweni. Yina kaniphe lento ndisithetha uThixo kodwa mangenive lento. It's too deep, too spiritual. Ebangcwele ndicela namhlanje ndiyazithoba kuwe. Bangcwele ndiyazithoba kuwe. Khangeniye sanufuna miracles ezingenamsebenzi. Khanifuna miracle yothando. Mandile yasi. Ubona ndayothanda. Nandilisa. Kuba alombulwanga ngoba yintoni uthando. Lento yokuncamisana xa nisemtshatweni ayothando. Because iphinde yokuncamisana nibe. Iromance yomzuzwana iphela. Iyagaphe. Amathando asixhenxe. Thando labazalwana is a must. Hey, leyo kuthandana kwethu ayicelwa inyanzela. Mama mokha mashaka. Yabantu kwethu leyo kuthandana kwethu singabazalwana ayiyelwa vekileni. If ungumntwana kaThixo aluthanda umzalwane wakho noba kakhonze nawe ngumzalwane wakho mthande kuba kutsho iBhayibhile. John chapter 2, John chapter 3, Romans chapter 13 verse 8, John chapter 13 verse 34, 1 Peter chapter 4 verse 8, Corinthians chapter 13. Ndingatsho izibhalo ezingaka ezi7 zothando kube nzima ukuthatha uthando is the best gift. Matthew chapter 22 verse 34 ona mthetho omkhulu kumthetho othando. Wena amavesi uthando funa Niyamfuna na uThixo. Akekho mali. uThixo luthando. Bazalwana celani uthando lukaThixo. Ngeke uphinde ufane nabanye abantu. Uke wafumana uthando lukaThixo. Hayi
engenalo uThixo, engenayo uThixo. God is love. John Manuel, ndiyazi uba anindiva every day ndivwa nguThixo noSathane qha. Nindikha phezulu. Mna Dobani phethe kumadikiza ngumoya oyingcwele qha onganingqina xa ethe wathanda phofu naye. Xa ndithi mna kuplanet Earth andithethi mangumlungu Lindia, mna ndinalo utshaba, but banintsi abantu abazitshaba zam. Mfowethu, Valento, mamtshela mfowethu, xabana nam ngoleva ndingumuntu ndinyama negazi, ndizawuba nayo imvakalelo. Mama uSikhoko, xabana nam, azanti ienene zam, azanti ienene zam. John Manuel, ndinixhalento andixoki Manuel. God knows, but I'm feeling the truth. Bonke abantu ndiyabazi uba ngokwenyama negazi bona bandibona ndilutshaba ngenxa yoba ndingumpostile. Ndinikwe ukwazi imimoya, ndanikwa ukwazi owona moya mkhulu ohlohla abanye umoya, okokuba nguye luxabanisa abazalwana. Therefore, noba bona bangandibona ndilutshaba ngenxa yothando lukaThixo olukum, undibona ndilulo, but andimjongi ngendlela andijonga ngayo yena. Mna ndibona utshaba lwam ngapha kwakhe luxabanisa yena nam ndimthanda. Ndithi kuba mna ndigcwele uThixo ndingokaThixo, andizuvuma utshaba lungene ndingathi andazi uba ngumntu wakho lo, noba undenzeka kubi uyamthanda. Andidili naye, ndidila nalo mphushela kum onguSathane. That's why I preach emadikiza on planet Earth andinalo utshaba. Zike zidume emtshatweni xa utshatile. Never on planet Earth ubambo lwakho umfazi wakho ulwe naye. Jonga nizawuxabana because anizalwa kunye. Ingqondo yakho nomfazi soze sifane. Anicingi into enye every time. Yi-nature, but never make umfazi wakho utshaba because of differences. Uma uxabene nespouse sakho emthandazweni, suveze uxabana because utshaba lufuna ukuba ingabe into yalo isebenza kamnandi na. Speak the opposite. Babetona ngumxhaka yadana divorce. Ngumxhaka. I know God. Imposter. The bangway. Thanda nani. Yabazalwana. Ndiyanitsenga. nguThixo lothi mandithethe nani. uThixo uthi noba ukwenze ntoni umuntu, susifocus emntwini, ngumoya longene kuye, wena uncedisana notshaba lukaThixo xa ungamxoleli. Oyini bantakwethu, yeyiphela intshumayelo engaphindi ishunyayelwe engaphezu kwale ethi awuzukwazi ukumelana negospela lento intsha ungenalo uxolo. Nobe bekwenze ntoni ayinguye, ngumoya omenzise lento, ngumoya omphethise kanje. Hlukana
nomuntu umuntu ngokaThixo dila nomoya yiba noxolo. Oh, umathikisa ayingomuntu. Umathikisa ayingomuntu. Utheni uThixo elishumayelisa ngomuntu osenazikhwasilima naye? nguYesu kuphela. nguYesu kuphela oyinokushumayela njengami abengachatshazelwa nakancinci nakanye zizinto azishumayelayo negatively. But uThixo ukhethuba this time around izinto ebezishunyayelwa nguYesu ongenasono azenze zishunyayelwe ngumoni. Uzawuthi wena kaloku wayifanele uYesu wayengenayo ifeeling njengomuntu, wayengengomuntu wanyama nagazi. Uthi umbuzo uMadikiza lo ingaba yena akanazo ifeelings? Kutheni ezoshumala ngathi nguYesu kanti uThixo akafuni uba nibone uba nofana nani, nonjengani, no weak, nongekho perfect, nongekho holy, uyakwazi uba ayishumane igospel kaKristu ngongathi akangomuntu. Luphando lukaThixo kube khona abashumana kanje. Ngondishumelayo jongani, ngixeleni jongani, ngondishumelayo ezinye izinto zibetha kuma andizenzi kwakwami. Niyadiva? Kwezi zinto ndinizinzisa ngazo ezinye zazo zibetha kwamna ngoku ndithetha kuni. Isazela sithixo kasibawani ugugiselwe nina kule nto oxela abantu. Andizuyeka kuba nguSathane othi thula kuba le nto iyawoyisa. Kulapha amadoda abetheka khona ayisoyiswa kukuyodwa angayi ivesi yokuyodwa. Amen. Because kobethwa kuye ndibetha kungaba ndinganayo izolo. Amen. Noba bandiyodwa nawo ndithi utywala abufunwa nguThixo uthi nawe sebudla kunye kodwa ndiyabanceda abangabudli. Amen. Indlela afuna uThixo kushunyayelwe igospel ngayo because uSathane ufake abantu kwizinto so that basefe bangayikhuphi incasa egospel because babambekile bona qala. uThixo akazungakukhululi ekubophekeni kwakho ngenxa yenyaniso oyithethayo egameni lakhe. Xa ukwazela phezulu usazawusokola khehla. Jonga yonyelisa uSathane athe kwenzisa into ukuyihlazisa kuzuzeka abantu ngayo. Ndithisheliphi ukutana namhlanje? Namhlanje isixhobo sabathandazi bexesha, isixhobo sebandla abazowunya ngazo yeliphiwe. Without love there's no peace. Dear Father, Osusi ngahlala phansi kanjani nomkalana jonga akujolo ngoku wayithela kamnandi mlimi ngoku akujolo unabantwana ngoku yizala umkalana kodwa mfuze ngami. Jonga mama, unengqondo yakho, umyeni wakho unengqondo yakhe. Kuzoba khona amaxesha uba ingqondo zenu kusho uba azi-enjiniwa endaweni enye. Noma ndithanda ufutheke nawusho eshwangwane waziniswele kodwa ufutheke ehlabathini lonke. Loo nto ayithi umkakho uthando luphelile, umyeni wakho uxolo luphelile, ngumoya ozogushuzisa umthatho. Ndiba ngathi niyaqina ke ngoku ekuthandazelaneni ngexesha because
nansi into endinipha yona banobulumko. Ihafu yakho le suvuma ihafu yakho irhenywe kwangawe. Khusela ihafu yakho, thandaza ngehafu yakho, kuba akunto without your better half. Wesemthandazweni ningaxabana verbally but emthandazweni bethu umtholi onini bazothetha ingxabano uthetha uvumo. Soze ke ungumuntu kuhlale ujuice uba nithini uthathe nomfundisi zawuduma ngemezo because ligazi yenyama but ingaze ikhuphe uthando noxolo lukaThixo iminute enjalo hlala phansi. I'm pushing unity of the body of Christ. Ndicela namhlanje obengayazi i-purpose ka-Africa back to God, asiba i-purpose ka-Africa back to God, love, peace, unity. Amen. Sifala ngayo namhlanje. Thando lokuqala lolwabazalwane ugqibele ngalo. Thando lwesibili lolwezizalwane. Subathuka bakokwenu abasanqula iminyanya. Subonyanya xa besasitshwala bezalana nawe. Suzibona ubhetele xa uncedwe nguThixo. Uzawusuka uThixo ancede lo obumenyelisa ngaphezu kwakho. Thandana izizalwane zakho zithanda. Sikhona ngani? Amen. Luthando labantwana. Uyeva? Thanda abantwana. Bantwana thandana abazali benu. Siyavana? Luthando lomntwana kubazali bakhe nothando labazali ebantwaneni lokuthi join hands kanje thetha ngothando. Olwesine uthando luthando lokuthanda indalo ekuthiwa ku-aesthetic love. uThixo uyamthanda umuntu othanda iflowers, umuntu othanda imithi, umuntu othanda ugreen, umuntu othanda izitshalo, umuntu othanda ivegetation. Uyamthanda uThixo but amaXhosa avinjiwe kuloo nto. Umuntu onjalo uthanda yazi uncoma umuntu jonga xa inxibe kanje umnubhutu yabona xa inxibe kanje ndithanda ukumeshisa kwakho. Yabona nje sizoncoma bhuti because awunothi unxibe ukhakhi it's either xa unxibe ukhakhi bethu black or this god. Yabo xa sondigqeba ke ngoku ibelt yabo imana andikhayise bana yabona ibelt iyaphi esihlangwini. Xa ndingabe si-brown ndiyajika ndibenje because ndingumuntu wokuthanda into entle aesthetics. Ungacima xa ndikuncoma uyishi unxele kakuhle ndikuncwasile. No, andincwasanga qha yindalo yami ukuthanda into entle. Ungacima xa ungayithandi into wena urongo. No, mna ndiphiwe ukuyithanda ntoni indalo. Wena ngani asiphiwanga sonke le-aesthetics love. So wena ngani ibe luthando lomshado ndidlule kulo. Olokugqibela uthando lolo ndicela uba ngaba awunalo wonke amathando afellowship. Love number 7 yiceleni bangcwele uthando lonke lungekho olu omathandathu afelishile. Wonke amathando amangoluthando lukaThixo oluthando and yena akakwazi kuhlala eluthando kungekho xolo. Ndicela sigqibelise namhlanje ukubiza abantu be-altar call ngoxolo so that beyi-deliverance yoxolo ikwazi i-NPU yabathandazi ime. Ndicela abantu akukho nengoma othi tata uMadikiza ndiyayicela le nto ndiyayifuna namba ngcwele andikagqibeleli. Ndimoqana ngobe ndishumayela